Em mướp cho cái chữ phần dưới nó dài một tí, kéo lên một tí. Thêm một tí nữa. Thêm, đấy, đấy, được rồi, thế được rồi. Cái quần áo nó nhìn nó đẹp rồi. ꞌchưa ꞌchưa kin ꞌcọ ꞌna tong tong. Hăm khảu phuộc pay tó ꞌmo căm pay a khảu than pay tó phák lăng. Ưng ꞌcọ băn con phít ꞌchư cai tư la chê băn ngà tứt bơ khảu tư đơn băn a con năng. tai lai pon lục ta lô a tơ đăng măng. Bố đảy pon lục bắp tơ cai, bố đảy pon lục căn tơ đăng đa, tơ mi nhăng chiếu lầm chu ca chu công ca ra ra chiếu căn tam chiếu lầm chu công chu ti yăm. Chu công ơi a chơ ca lai ca ma nông a ca chê qua đang chơ cang mơ nông tăng qua vi qua khai vi lục cốc ca tơ ca. Tan nông a chê chơ đăm măm. Măn măn du khai tơ công a tần quan tâm a du đăng gian a dê hai đa tư dòng. Tơ công ơi lục bọc a hô va tê nông giang a ma pít tăng pê tơ công cung a va sa lăng pê tơ ti cung a tê na cheng a. Na chếc lục bọc đô tơ cai, na chếc lục đan đô a tơ đăm ơi a lục bọc khô a nông a nhăng a nhăm căn năt cô nhăm pô a tơ năng. Pít tăng cung na chi mi năng a tô kê ti na la pay ơi ăn. Tô lô kơ ngơi pay a pay a tô lăm du a têng pa pay pay tô ca chăng du a pay may ăn. Lục bọc a nông a giang đảy a kin păng mơ kin cai tâm a tê tô công đảy du păng mơ kin công a tê tô ti ăn. Tô công ơi lai lai a pa kha tô công pay châu khay a tan tăng đảy châu khay lục tan hoi lục tăng a đảy tin a đảy chinh a pên pê đảy pên cao leng dùm ma chả lì a lum nương ăn. Đe nê qua khai a tô công pê nhang a khao tung păng đảy khao qua công ty ra tô ti pê nhang a khao chô ăn. Khao chô chung a ô tê nhang na nông a giang ma tu thê a kin ngai ma chăng cai nhang kin lẩu ăn. Em ơi, xuống đi xem con có thấy mềm không, lấy cho anh một, thấy mềm không đấy. Tê a nê qua la khai tô công pê a dai sao păng nê qua công tô ti pê nhang a dai hăng. Dai pê tăng lục ca nhang a tăng a lan, dai pê tăng năm a tăng nương. Tua lươn đê minh a pek cha ra chek đê pinh a an lục tan đê sê niên nhang a van tai nhang. Đe nê qua khai tô công pê pia công thao a ba sing păng nê pia công chinh a mê mu a lê nê a chếp qua cầu păng nê khít tăng a nuôi sô ăn. Nuôi a pi bươn đục bọc a nông a giang a khốc pi bươn đê du păng pi bươn nhang đê a du li ăn. Lê nê kin a khai a tông bọc chao văn hoa păng nê a tông kin a tê a bọc chao a văn con năng. Nê a nê a ca đa mưa lo cao sang tăng cao chú a lo tê đao a hoa tăng đao bông khai lăng a nam bân a. Công ngân a tê nhang nửa pha lăng. Ban phần a vi a lục a bọc nông a giang mưa tu thê lục a ya đảy cặp cường lan luông đảy ca cặp coi bản tờ lùng sư bản đưa nông a đảy sư a ca. Kết ta toi a một bên kết thân duyên đảy mãi mãi ơi ăn. Tê nê qua la khai tâm a tô công a pê cô a lục păng nê a qua công cô tô ti pê nhang a cô tăng a cô a lục a tê a ma ngai a cô a sen sai tê ma tông ăn. Mưa tua tê lục a bọc nhông a giang bọc a chơ khai chơ tê nhang a đặt chơ khai hàng nhang a tê đặt hàng ăn. Lê a nê dọn mưa đó chên a ngang păng nê dai mưa kin tăng a chên ê pa. Ông a tơ chên a ép lục a bọc a nông giang pắt pa chang ông tơ chên ngang dai ao a pa ung nông. Tê kơ lỏ lỏ lục bó ca nong giang đây là tê chào ra lỏ lục đa nong giang đây là bái ơi giang. Bó ca số a bó lê lục bó ca nong a giang ba khai a tâm ma tổ công a mi mình ba công tổ chi nhang a tê mi tiếng nong. Tổ công ơi, cơ nơ xích na pơi, cơ nơ này na ra tính nơi a chấp đó ma lục ca thưa cháy căn pơi yang. Chấp đó binh con nam cháy yang a căn pơi đó lục thưa ba lệ ba khai tâm tổ công mi minh ba công tổ chi nhang mi tiếng yang. Tổ công ơi, từ nay a, lòng tu tơ đây phù trần, tổ công ơi a, cốc và mưa lòng tu tơ đây phù hộ am. Quan a lục ca bó cao a, lòng giang pa tê pê chơ ma đây, pê quay a ma ngã ơi yang. Pê a đo cái công na giàu, pê tăng tao tăng xe na ra rối ơi a. Ốc ca tang cân năn cân chua ni, pian pia chua pian ơi am. Quân a pơ cái a tê tơ cai, quân a mọ vai a tê lăng, pơ cái pê lùm mật lùm tên, mọ vai pê lùm tên lùm to, lùm mật chú chẳng lo, lùm ma to, chú chẳng câm măng. Tổ công ơi a đê a, chú ca tổ công a đê a, lục bó ca đê nông giang, đê kin păng mưa kin ca tổ công, đê chú păng mưa kin công a tổ tì. Tổ công ơi a đê tăng mẹ mi, tổ tì tăng mẹ ốc, chữ này tổ công a. Chú a tu tê a, nơ chào a, đê mau a, nhăng nhăng. Hốc minh a hốc chăn khăn đăm đê mau hốc khăn a đê khẩu chính kinh sư tổ công kê mắc na nòng tao kinh đao nhăng hăng em nhăng. Tổ công ơi ban ban a đê ra ra khai lo ma ma tông nam phơn giọt no lục mang ngong. Ốc tê kin păng mưa kin khai tổ công đê du păng kin công tổ chi tổ công ơi a, trong công việc dục bó ca dòng giang. Khỏi mi đồ ốc khai tâm tổ công a pê nai, khỏi mi ngai ốc công tổ chi nhăng pê sinh, khỏi sinh tổ công lông tu tơ ma kin ngai yang. Nông a chăng a cai ma kin a lâu ơi yang. Khỏi mi păn cai cốc tâm đa tổ công a pê nai, khỏi mi ngai ốc công tổ chi pê khơi sinh, khỏi sinh tổ công lông tu tơ kin ngai lông chăng cai nhăng kin lâu. A tổ công ơi a, cốc ba chỉ mình tròn văn để binh ma lục chợ nhăng pê chao kin lâu. Binh chân con nam nhăng pê chao ma pa, mai phít lăng pê tổ công cung na ba, sa lăng pê tổ chi cung a na chanh ngăn. Tổ công ơi, sen ki na na ma ma du ga chang công na nam binh du ga chang khai ga. Khai lo ma ma thông, khai lo binh cung a ma hư, chắp lo ma lục tơ sai căn pê, chắp lo binh con nam sai a căn phải a. Khâu ma lục a tơ kinh mưa qua khai tâm ma tê tổ công, kinh mưa qua không a tổ chi, kinh mưa không khai tua tê a hô a nông a giang, kinh mưa qua tua lân nhăng a tê nông sinh ngắm. Kinh mưa khâu a khai a tê a tu tê nông giang du khai pắc tu mi, pu chơ du khai a pắc tu, pu chơ nhăng du a pắc tăng ngắm. Pu a chơ ơi a nông a giang a ăn a pi lục bóc a mân nhăng mi coi ghi lô a khinh nai mi ngai nhăng a khinh sinh ngắm. Nhăng mi lộc kiều a si a sa, nhăng mi lộc a tip ngô ta lap ngô ta, nhăng mi lộc si a sa, nhăng mi sa khit si a mơ a, mi lộc khit nai mi ngai ga khinh sinh ngắm. Pu chơ ơi a đê ban nai khâu ma cốc sâu a sinh ngao pu chơ mơ lông tu tơ đê phu tân a, pu chơ lông tu tơ đê phu hô a. Pu chơ ơi, ốc ca ngô ta tai đê, băn na đê nhang, ꞌnị ꞌa ꞌtọ ca ꞌnị ꞌnị tai ꞌli vẳn ꞌmặc kin nặp sai vẳn đảy kin tăng ꞌa ꞌpọ. Su tu thế lục bóc kho ꞌva nông dang ꞌa thế vẳn con phít ꞌmưa khảu khai ꞌa vẳn ꞌva pay kin ꞌmá lươn con đảy. Phít pay ꞌa vẳn ꞌva sa pay ꞌa vẳn con đảy. Phít pay du khai ꞌa pú ꞌchựa ꞌa vẳn ꞌva sa pay du pú ꞌchựa ꞌa vẳn con, vẳn con ꞌlẹo kỉ lảu bu túc ta đê ꞌa. Tít ngột lặp ngột ta lảu sí sa sa kỉ ꞌa lảu ꞌa lảu sí sa khảu sí ꞌmưa ꞌa. Lẻ bu ꞌa túc ta sa bu ꞌa chung í phít pay ꞌa vẳn ꞌva sa pay ꞌa vẳn con đảy ꞌa. Lả pú ꞌchựa du pắc tu bu đảy cuôn lục bóc ꞌa tơ cai, bu đảy cuôn lục lan ꞌa tơ đăm ꞌa, bu đảy cuôn lục bóc đô pay saư ꞌmá đảy pay quay ꞌmá ngải chính ꞌva nông dang du tu thế ꞌa. ꞌMí ăn chắp ꞌva bu ꞌa chan ꞌnị ꞌa đang ꞌmí ăn ꞌmá ăn ꞌna đảy ꞌna đảy sính păn phay ꞌna đảy păn cao tu lơ ꞌna đảy ꞌminh bang ta tăng bu đảy pinh an vẳn đảy ꞌa. Chính ꞌmí lẻ khỉn khai ꞌnhắng ꞌa câu khay păng đảy khỉn tăng ꞌa chảu ꞌmâu ꞌa. Chảu khay ꞌa ta lục bóc đô ꞌa té tan ngải đảy chảu khay lục tan đô đảy tin năm. Đảy ꞌa đảy ꞌa té ꞌa khảu ꞌa chung păng đảy khỉn tăng ꞌa khảu chảu lẻ dai sau păng dai hẳn lẻ pia công tháo bả sính păng đảy pia công chính ꞌme ꞌmu ꞌa. Lẻ nai cắt ꞌmưa lo đao ꞌa păng đảy khỉn tăng cắt đa đao bong lẻ nai ꞌnhắng. Thông bóc khéo vẳn ꞌva sa nai ꞌa thông ꞌva ꞌa vẳn ꞌa con ơi ꞌa páo lẻ khỉn khai pú ꞌchựa ꞌa ꞌmí ꞌminh pá păng đảy khỉn pú ꞌchựa ꞌnhắng ꞌmí tiếng ꞌa. Pú ꞌchựa ơi vẳn vẳn ꞌa du pắc tu ꞌa chiêu ăn phi đíp pá tăng khăm phi phăn ꞌa tăng khửn săm mang du tê tăng săm mang du tê lo măng lăn pắc căn phi kin pắt tai tua kin vai ꞌa toi cốc phi khổ đúc kin đang phi khổ đang ꞌnhắng ꞌa kin lưa tăng. Tua Thái ꞌa sung khổ tu thế ꞌa lục bóc ꞌa nông ꞌa dang pú ꞌchựa té eo ꞌa eo eo ꞌa khổ ꞌmá tua luông ꞌa té eo kha dai ao pá kháng dai pá ưn ꞌna ư sung khổ lục bóc ꞌa té ꞌa tua lươn nọ nông dang ꞌna ư tuông lục bóc tơ cai ꞌna ư tuông lục lan ꞌna tơ đăm ꞌmăm. ꞌNa ư tuông pá cai tơ cai ꞌna ư ꞌa té tuông ꞌmo vai tơ lăng. Khổ ꞌmá pú ꞌchựa ꞌa dai ꞌquá khang dai ao ꞌa pá ưn ꞌna đảy kin păng ꞌmưa kin khai pú ꞌchựa ꞌa pắc tu đảy kin păng ꞌmưa kin pú ꞌchựa ꞌa pắc tăng ꞌnăm. Pú ꞌchựa ơi ꞌa săng ꞌa công ꞌa việc lục ꞌa bóc ꞌa nông dang khỏi ꞌmí.